Faisok Faisok Chandrapur football ground aswk naithok khebui Facebook post roma bai tini nukha tini tuikha jogalkha phaikha norokno phunongni bagui tei ang nayani bangai photo rok kisi misa bujagani bangai phaikha emni top football ground ayani phaimania chung kisa ATM o phaimani chini para bai kisa sala Udaipur ni beskang Matarbari ni beskang or udgadon khaya khoba mahaya kho berawa pura tala rojak inke chung borok jemon bisingo tongnai rok kawai hap ma haige chung bisingo tabo kawai habano nai tongde দাদা এদিকে ঘুমায় ছবি তুলে না বললাম Aswk kharo do. Vamos lá.